nigwa amavuta yani oil ya wigo chiria chia mache inyuranga chirangichiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriria gatigati wikari guri ria bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiyiga asedukenya ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha crown paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eywere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Manche muri wa Getembe TV ni gochiaragire Chinsa Ikomi chabona marago bari ituko erigari ya Jumatano chitariki 22 rituko muraibensi ya Kenya Daktari William Samuel Ruto aroka ose abaka ria katiba day eyeno gochengera sire tukurera nigo ensi ya Kenya yogochengera emyaka angi 15 gwesa ogochaki wawe katiba yo chitariki 22 mutinyo gatuto omwaka 2010 Ekeonga Para que abone chivicha na mariga. Ime ya Kiogoro. Akanyura marusana nari ngo mwalimu wa marwa. Nari kuraranga nyete marwa. Nangete busa ngante cyana. Ndanyuko mu kiyo yo muri tukora akanyure busa sana. Karende buso mu kiyo yarenge sande imambia. Ngasabe busa. Tabatebimwa tebiye buso mu tokwa. Ayatara kubwatiwa. Ngasaba mu ari kurukurisete. Inga ndrete kunywa. Ayatara abwata. Ngasoka isiko ngaojo kane nyumba yo momena gete. Kagenda sotiko. Kuno na sotiko. Como gasuka nywa balire. Ngo zikoni riba kigoro. Nkanyore cyabu yo mo yale ke riba kigoro.
ngasitoka ngakumya nkieka na umira omusani ona tware ko nyunere uri ko rukumoi ngamataye ronjo kana gesona muina uri ire gento kerekera ma moyo woto ko muina ero nkikeya amatana ngira bana raiwa moyo tware ko nywe busana era lituke yete mata begina na tigire busana akire none ri yagwa yare ko ngati wi ko tinywe ndatama kugumo yoyo Murikeito Gilbert Kobi nagendete gukwariganira roboti oruro chikogochira asinchira yowekiranu ibire na boigo inyecho botko bwarero togoska bosio erombe yabasai anamonokoro ase kaunti ya Kisii nigo besokire na kogendera kumwakira ekokoyo kabero mu waziri w'oboreni bw'ime Dr. Fred Okengo Matiang'i oyore neganga yokorigia ekero kyobura ibwense asaba cyari buri mutwe bo mwaka 2027 ukwana korwa Kisii mu basorero nigo baerere buna Timothy Bosire na boyo Walter Nyambati mba akorete mamocha ndonsi ase okoreta abagusiamo na boyo ko bakorige ikaro ensemo ya Kericho intune abana abangaini intune gesakweke ngaini ntorigo chiko ngainu n'abantu bamwire gosoa marriage na kasongo basali obuya bw'omugusi nando toko batebinga one time is inevitable arambe esabali ya omoske Fred Okengo Matiang'i kwa president ya Kenya ya retire eshide nena sabarai asengencho ya orokiri chitabi chinyinge chiabarai. For example, omoske Timothy Bosire oyore ODM treasurer orokiri chimbwa chitalingia ase egesaku kyomogusi na ase kingoteberaiga omoske Timothy na bogori abana baito gochikericho babwateranete na Nyambati bakarosia abana baito bakubangainanga Matiang'i oreto mukutano korende kanyorekananga n'abantu bakasongo babekire elinde basali abantu baito ntotwaro abamo egento kegenderete neke omoske Timothy Bosire atete kuyangoria korwa ODM ekera yango iri korwa ODM arosi echama kende elinde arangeria abagusinga nobo mubwo mugusi elinde twakeru chikura gwetere kiamekyo bona arinka yeira abantu baminto bare gocha goite ruorende nagari momanyete na barabuo mbatantaine muna totantaine ga inga oborayo bobwense mbori boronge no bisiri yori engondi risangane nere basweti goikatomanye ngeneri basweti neri engondi inko batebiga abantu baminto enere cheche yachire ekarato gote mugusito gendamo ebikaragosi binde byamanya korangerigwa kwaye gusiringi 200 kwaye kugendoki amangana yogo jakera rero yakome n'abantu abayiga baito bona twatebire totwaro monto yo mogo tuongoza buno mugusi tigo monto yo matuongoza buno mugusi twanjire bayigo twanjire nga Matiang'i atuongoza buno mugusi togende sabari yeye abagaka banene mbugete n'abagaka besigete abamuraba sinini basogete igoro urama bagaka baito umugaka buno mingo magara obeiro mochumbe oborire biroge binene oberra se serikali umanyete ngakia serikali kerere ngiye na kerere mbe umugaka mingo magara gatebire na yaya no mugusi twaisaneire togikaranse mesenene no monto gikaranse mesenene no gikotara tere binda akuru kwa mwesimiwa Fred Okengo Matiang'i aya baisha basini ni abantu basini tutemegete n'abagusi bare gusana bakatari bare gusana mabangalesi bare onde bwenzi okukwana against noba no mugusi okukwana against Fred Okengo Matiang'i ndoji wanja maganayu no mugusi mondo kitobwate Fred Okengo Matiang'i Nabo togo skabosio omori kyomonene bwe kiama kia UPA ojubo igoro mokonyi bomonageri ase serikali ya kaunti ya Kisii moske Jacob Barongo bagaka nigo esokire na komochia serikali anena mono asoko gendera koriye nabo igo gwatana na egati y'abantu gukwana mugasorero bagakaniga tebire moske Dr. Fred Okengo Matiang'i nigo aumirane nebyama gwetani bitanu na bibere ebyo barachi gutumika gukora chinkwana nabara ikorwa se ebyame ebyo bitanu na bibere eryo koreta amo na boigo koreta ekerengerero kyogo chekorosia serikali boswo bochorwa mwaka 2027 Jacob Barongo bagaka umuri kyomana bwe kyama kya UPA
asenga kia bwangoga mwaroli robo tutukana bako machikorokana serikali nene kwate nchama yo kubagana abana nene go principles bali bara opposition igonta tokata banga umheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i, umheshimiwa Gachagua, umheshimiwa Kalonzo, umheshimiwa Eugene Wamalwa na bali ponse bali asomrengo bo opposition asenga njoko la serikali 2027 no baramo wikirano na boigo askinga kia banga umwe igura mangana ichi election chigo chase chi wodi mbalimbali ne chibunge mbalimbali ase mwaligireria abana babaitu kero muntu kire asemesa n'enchira yaye unabona mheshimiwa Gachagua ukiri ne kiama ya DCP, mheshimiwa Kalonzo uribrandi party ya Wiper, mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i wamwire wa approach omungano yiga wetre coalition iye kolente biama more than 7 bigo chamo ikiama kia UPA no kerese coalition hiyo ikiama ya Jubilee, ikiama ya PDP, ikiama ya Kenya Social Congress ne kiama ya PNU na kirigie bas kurgali embu beyond bibi achiramo asinge njoko munga okopoko mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i ekretora tuachi by election ichikaire kwa korwa tariki 27 umutinyo November 2025 ntogenda toigwane toko ganda chi by election especially tura cha kremne cheto chire gusiga Nyamira ekretora ganda karenyo chama ere ya se coalition ye elira toke kebwate candidate oyole strong eyitwen spino toko ga chinguru cheto ebyame byo spitano bire asoko mabwatese turi guchikonyora any instance asura nyore Jubilee na UPA bikobeka a candidate yamo as tokobeka candidate nyentoka no sinyamaya for example tobeko a candidate ya Jubilee ebyame bindi byo spitano bibere ebiko mabwatese goko genda gusine kerenyo tobeke candidate gusine ya UPA ebindi byo spibi ko bamaga yaye ikobo tutukana bonde mboyo ene serikali ya nene bwate nchama kurwania mwisike Dr. Fred Matiang'i na ndamu usisi tuabeta munege sako ukatochi chama na go defend mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i asinge njoyenga ngayaye yogo karatana bamwabo asinge njokoliye oburai bwense ekereto kuriye Kenya njina atali na akire western no tu atara tukagenda paka gali Meru abantu abange batwara mu gusogo Dr. Fred Okengo Matiang'i. Ritskoria rero nigo ebunge ye Senate inse uraiwaye omonogeri bwebunge yo omoske Amason Cheva Kingi yachaka bene gotegerera ikina kiaye omugavana bwe county ya Kericho omoske Eric Mutai ebunge yo nigo irache gotegerera ikina kyogwa kwa isiko kwayo omugavana Mutai asema tuko atato asekine kyo gyachaka gotegererwa bene rero. You will recall that at the special sitting of the Senate held on Wednesday, the 20th of August 2025, I appointed today, Wednesday, 27th of August 2025, Thursday, 28th of August 2025, and Friday, 29th of August 2025, as the days when the Senate will hear the charges for the proposed removal from office by impeachment of Honorable Eric Mutai, the Governor of Kericho County. Now, via the Gazette Notice number 11/796, dated the 21st of August 2025, I notify the general public that pursuant to Standing Order 81B2 of the Senate Standing Orders, the Senate shall investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Eric Mutai, the Governor of Kericho County, in plenary. Consequently, a hearing program has been prepared and appended to the order paper for today. Now, honorable senators, ladies and gentlemen, in accordance with the schedule of activities for an impeachment hearing in plenary, the Senate will hold a closed-door preparatory session to deliberate on the management of the investigation. The objective of the preparatory session is to ensure that the process is conducted seamlessly, concluded timely, and in line with the requirements set out under the Constitution, the County Governments Act, and the Senate Standing Orders. Now, honorable senators, during the pre-hearing, the parties, if they are present, all members of the public and the media will be expected to withdraw from the chamber, and the galleries and any form of broadcasting from the chamber shall cease forthwith. Consequently, I now direct the parties, all members of the public, and the media to withdraw from the chamber and the galleries,
and that any form of broadcast from the chamber to cease forthwith. Shinga kechecho ni gomonogirwe bunge yesent asoma mamochaye yomugavana Mutai konengana buna aina netwene bunge ye county ya Kericho chitariki 15 omutinyo yiga mwako yiga ase Mutai akomochi wanobo kurumi amonobo tumikyo bobebu ya BCI held during the assembly sitting of Friday the 15th of August 2025. Documents tabled during the debate on the motion for removal of the governor of Kericho County by impeachment, which are the payment vouchers for lands, housing and physical planning department made to Denby Holdings Limited, Debral Ventures Limited and Cranby Group. 2. Payment vouchers for the Agriculture, Livestock and Cooperative Management Department made to Deju Enterprise Limited, Larry Enterprise Limited and Mabsa General Supplies Limited, SAC Technologies Limited, Kenda's Company and Joely Group Limited, a procurement plan and a memorandum for supply and delivery of assorted office stationaries. Payment vouchers for Public Works, Roads and Transport Department made to the following: Simbron Construction Company Limited and Real Supplies Limited, at Onkila General Supplies. Payment vouchers for Finance and Economic Planning Department made to the following: Allocraft voucher, Loreki Limited. Abarai ao gati ya mo Senator o Nairobi omoske Edwin Sifuna mojumbe o Kitutu Chache South omoske Anthony Kibagendi na boigo omoske Cliff Ombanegi Sairo na barai bande au bakwero ka Kenya moja bakora wanu mojumbe o Kitutu Chache South omoske Anthony Kibagendi ni goba mochire omorobeli bobo bwenya osha asba mochire mo waziri Adendoare na komwa insi ya matuko atato bose Chinsa emeronko ebere na ibe emeronko ebe etano na ebere na ibere aitige emeremo. Nature Health had a bill of 32 billion. In just 10 months, SHA has already accumulated 43 billion. A baby who can hardly crawl has already accumulated 43 billion in unpaid claims. And remember, any patient going to India or abroad for treatment does not get any support from SHA. Why? They have not paid any hospitals in India. We are saying enough is enough. And as our team, you know, we have close to 70 members of parliament that are part of this team. They are not able to be here today because we are on recess. And we've said enough is enough. We now demand for the immediate resignation of Honorable Aden Duale, the CS for health, for number 1, conflict of interest, number 2, complacency, number 3, trying to hoodwink Kenyans with their tricks of summoning the media to harass facilities. Manche morigereria ajine gati yare mukate eno kagendete go kwariganiria acho koretera a senchira yo wekran Chinsa ibere na boigo inyechubotuko bwarero nchengoro wakatre Nyaboga veni Nyaboke neronko nya kurwa sense media yo monwa abimanyiriro na boigo makwis nere kuru studio kabere orokwane kebune chibichechi na boiga mario gingo kachira senchira ya bene kigima twaru borigere borobya tumraniriet korea. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom
asura achabwirigiria amabati anda unsialia utagete showroom yetu nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate timu ya tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isano na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya ouru superstores yego toka se enyumba ya ouru complex imiyumu chuyigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'omugusi negukinya omugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase Chinsa mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings